Иқьиоу Аҟәа ҳәа захьӡу агәыҳалалратә проект аиҿкаара ақалақь ахадара ргәы иҭоуижьҭеи акрааҵуан, аусгьы адырулон. Абар уажәшьҭа ари апроект аусура иазыхиоуп. Иара ахықәкы хадақәа ируакуп ауаажәлар ргәыҳалалра радыԥхьалара, ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа адгылара рыҭара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Рацәаҩуп ауаа зҭагылазаашьа уадаҩу, ацхыраара зҭаху, урҭ лассы-лассы ирыҩуеит арзаҳалқәа аматериалтә цхырааразы, аха аҳәынҭқарра иҟанаҵо шмаҷымгьы, аҳәынҭқарра алшарақәа зегьы ирызхаӡом. Убри аҟнытә иаҳхәыцит абри аҩыза апроект аиҿкаара. Ари апроект иаҵанакуеит ԥшь-гәыҳалалратә фондқәа: Кьараз, Ашана, Инвасодействие ҳәа изышьҭоу, насгьы Вереск. Убри апроект аҩныҵҟа еиҿкаауп аусмҩаԥгатәқәа рсиа. Убри асиа инақәыршәаны аусура еиҿыркаауеит. Апроект «Иқьиоу Аҟәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа рыдгыларазы имҩаԥысраны иҟоуп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы иқәыргылахоит аԥара еизгарҭатә ҭыԥқәа. Уи инаҷыдангьы шықәсык ахь знык имҩаԥгахоит агәыҳалалратә фестиваль. Ҳара ҳхықәкы ауаажәлар агәыҳалалра радыԥхьалара ауп. Уи знапы алаку зегьы ибзианы иаадыруеит ҵакыс иамоу. Ҭаацәарақәак рзы уи зыда ԥсыхәа ыҟам цхыраара дууп ҳәа ҳазгәарҭон аиԥылара иалахәыз агәыҳалалратә фондқәа реиҳабацәа. Абасала, иахьарнахыс «Иқьиоу Аҟәа» апроект аусура иалагеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.